Liquimoli 10W40. Hoy vamos a hacer el unboxing de este lubricante de marca Liquimoli. Es la versión Leixlauf Moss 2 y es de formato de 5 litros. Y por acá tenemos el lubricante de marca Liquimoli. Es la versión Leixlauf Moss 2 10W40 en formato de 5 litros. En la parte delantera dice que es compatible con vehículos bencineros y diésel. Y lo rectifican las normas que aparecen acá abajo. Dice que cumple con la norma API-SL, que es un poco antigua, y ACA3V4, que es un poco más moderna, pero hace compatibilidad con vehículos bencineros y diésel. Este lubricante tiene una particularidad que viene con un antiofuscante llamado molibdeno y le da una tonalidad grafito a este lubricante en particular. Como pueden ver, viene con su código QR y en la parte trasera nos rectifica que este lubricante es semisintético y que es de procedencia alemana.